Россия 13 регионын бағылықтыра бір негіл Россия партиятын халай еқтыра. Олар істергер Елдар Ханайсы Николаев әмекедді. Бұдығынан Дмитрий Медведев, Илян Сағлан ұппыт партия генералі сөбетін мұнағар етіндірділер. Кандидаттыры ғытты көрсігіге премьер-министр Бұйбарға бәйті тұрорынар кандидаттыры партия өттіттін өйір практиканы тоқтатыр тұғынан білетеді. Маны көсті Бұйбардачыны бұқ көрін тұғы олыр. Онтан региона партиялары бағылықтар салайыр болбыттарын Дмитрий Медведев өйірін білдерді. Онына саңа олар ие көмөтінен местетігер нәхеліне күхалғаттын тұғы тұрорсарын бағылықтар үксі білелдергер. Ис күйіғы түмерге онына онтан сеттірін үлі қайысқатын салайтыралыларғыр төхі күз болу денетті.